Puis des fois, je regarde la flotte, tu sais. Puis tu dis, wow, man, j'ai bâti avec du monde, là. C'est pas tout le crédit, c'est à moi. Non, mais oui. Mais Ben. on a bâti une atmosphère qui est incroyable. Ouais. L'atmosphère. Quand t'arrives chez Get It Wet, t'arrives pas pour pêcher avec un guide de Je pêche. suis désolé, Yvan, mais avant que tu parles de ça, j'allais parler de ce matin quand on est arrivé ici à 6h du matin puis qu'on a vu, parce que je savais pas, je savais un peu à quoi m'attendre, mais je m'attendais à une gang genre de chum, puis il y a 2-3 bateaux, puis Ouais. qu'on part à la pêche, mais on C'est est vrai, arrivé ça. ici, là, puis il y avait le premier quai du bord, 10 boats, des gros tags Get It Wet en arrière, il y avait genre 10 guides, il y avait toutes les gangs de pêcheurs, puis tout le monde avait du fun ensemble, il était 6h le matin, puis tu voyais que tout le monde, il y avait un gros engouement à partir. Ouais.